morning. Buenos días, queridos niños. Let's start. Empecemos. What kind of food do animals like? What kind of food do animals like? ¿Qué clase de comida le gustan los animales? What kind of food do lions like? What kind of food do lions like? ¿Qué clase de comida le gusta a los leones? Lions don't like vegetables. Lions don't like vegetables. A los leones, queridos niños, ¿sí? No les agradan, ¿qué cosa? Los vegetales. They don't like vegetables. Simplemente a ellos no les gustan los vegetales, ¿sí? Continuemos. They like meat. They like meat. ¿A ellos qué les gusta? A ellos les gusta la carne. A los leones les gusta la carne. They like meat. They don't like pizza. They don't like pizza. A los leones no les gusta la pizza. They don't like pizza. Hamburgers. They don't like hamburgers. They don't like hamburgers. A los leones no les gustan las hamburguesas. And fries. They don't like fries. A ellos no les gustan las papas fritas. They don't like fries. A ellos no les gustan las papas fritas. They don't like eggs. They don't like eggs. A los leones no les gusta comer huevos. They don't like eggs. A los leones no les gusta comer huevos. They don't like milk. They don't like milk. A los leones no les gusta tomar leche. They don't like milk. A los leones no les gusta tomar leche. And cheese. They don't like cheese. A los leones no les gusta el queso. They don't like cheese. A los leones no les gusta el queso. Vamos a continuar en el siguiente video.